Noj qab nyob zoo rau cov niam cov txiv cov me phooj ywg txhua leej txhua tus. Daim video no ces kuv yuav coj nej los pais saib lawv lub Diamond Beach na, nyob rau hauv Bali, Indonesia no. Ces hmo no wb tab tom los pw rau ntawm lub hotel nyob puag pem roob no. Lub hotel no zoo nkauj tshaj plaws li. Me kab me noog quaj zom zaws nyob qhov no, nuam yaj puag tim tej roob tej hav tid, kho siab zim xwb. Ces lub hotel ces lawv yog cov tsev no xwb na yom. Cov tsev nej pom no, lawv ua tau zoo nkauj tshaj plaws li. Muab do cas pas na. Muaj peb plaub hoob nyob siab li qhov no, cua hlob no thiab mas kaj siab kawg nkaus li. Ces wb hoob yog hoob thib no kiag no na. Mas coj nej pais saib saib inside saib zoo cas. Feem ntau mas lawv cov tsev saum no ces lawv muab nruab hiab na. Muab nruab hiab li qhov nej pom no xwb. Mas los rau qhov rooj no, qhov rooj zoo nkauj kawg thiab os. Qhib los qhov rooj ces lawv yeej ua cov ntoo txaij txaij lais txaij txaij no kom zoo nkauj na. Lawv txhob txwm tsis tha xis rau. No ces yog hoob txaj, ces lawv txawj ua tej no ua luaj thiab. Hoob txaj pw no yeej dav kawg thiab, muaj AC thiab, muaj TV thiab. Muaj TV nyob tim no thiab. Tshwj xeeb tshaj plaws yog lawv muaj cov doj cas pas no thiab. Lawv tso kom zoo nkauj doj cas pas rau saum no thiab. Ces lawv lub hoob nab nyob tim no. Lub hoob nab, lub hoob nab no zoo thiab mas yom. Tam sim no ces lawv ua nruab xwb. Yog lub hotel no yeej ok, lawv tu du lug xwb. Tsis tsawg lub hotel teb chaws no lawv thiaj tu zoo thiab tsis qab ntxiag no. Ces qhov no yog rov qab pais nram outside na. Qhov no ces pais nram outside. Hi honey. Hab tsaws yom, lub no yom, kuv nyiam ntag. Cov saum no xov nruab tag nrho, npog nruab tag nrho xwb. Peb muaj xyoob peb yuav tsum tau muab xyoob los xov no, los fiab no, cov no zoo nkaus xyoob qeeg na. Fiab tej daim tej daim tej daim no coj los tso hauv no ces daj no khov. Ces lub hotel. Hais ob peb lo lus saib, koj tuaj no puas lom zem thiab os? Yes. Wb tuaj deb kawg thiab yom? Hnub no yog hnub thib dab tsi lawm? Wb tuaj li 10 tawm hnub me ntsis kiag xwb ces wb twb rov qab pais tsev thiab. Tuaj mas pais nce roob nce hav, lub pov txwv tab sis loj kawg yom. Ua roob ua hav ua pob tsuas pob zeb loj kawg. Ok, es koj los pem no koj qhia saib koj tuaj no koj tau dab tsi thiab koj pom dab tsi txawv, qhov koj xyom tau thiab qhov koj paub thiab qhov koj tias ub nws sib txawv deb na. Ib rau cov kev me me heev, nqaim heev, ces yog yus tsis txawj tsav tsheb no ces yus kav tsij xauj tsheb xwb, ntiav tsheb ntiav neeg thauj yus xwb. Kuv ho los kis kuv tus thaub ho txawj tsav moto ces wb ho tsav moto ncig thoob zos. Kuv nyiam lawv cov zaub mov thiab, lawv cov zaub mov kuj qab thiab. Thiab kuj yog muab piv rau tim Thaib tim Nplog no ntshe yuav tsis pheej yig npaum, tiam sis nws yeej, yog muab piv rau teb chaws Amelikas no ces nws pheej yig zog, pheej yig dua. Nyob tau lawv tuaj tuaj lub pov txwv no los nws yeej muaj txhua yam no yom, nws muaj liaj tsav tsag los nws muaj liaj los nws muaj hiav txwv los muaj txhua yam li yom, muaj txhua yam rau cov neeg thoob thawj ua si na ces thaum lawv tuaj heev los yeej muaj txhua yam. Koj sim taug kev pais outside pom thiab pom koj zoo. Zoo nkauj kawg nkaus yom. Mas muaj lub rooj zaum thiab yom, yog? Ib xyam tsaus ntuj mam los zaum qhov no. Tau tuaj ntev no tsis tau haus lawm ib poom npias li yom? Ib pliag yuav ib leeg ib poom npias los haus yom? Los zaum qhov no haus npias kom qaug tsawv es wb mam saib toj roob hauv pes tim no yom. Koj puas tawm pem si cov nrad paj nrad? Toj roob hauv pes nyob kiag tim no xwb na. Lub beach dej hiav txwv nyob kiag sab xis no nrad xwb. Tam sim no tshav kub kub lawm, muaj ntsis kub tab sis yeej zoo nkauj kawg nkaus thiab. Cua tuaj nplawm ntws txias zias xwb yom. Pais taug kev no koj tom qhov tom ntej tom sab thiaj zoo nkauj sab. Ub, phim koj kawg nkaus. Ib lub no thiab koj puas xam tau ob lub na? Tuaj cov pas na. Ub, phim koj ces khaub ncaws dawb kawg nkaus li. Zoo nkauj kawg yom, koj yom. Koj zoo nkauj. Puas laj siab thiab? Laj siab. Ub, ntsia tim tej roob tiag yom. Mam phaub os. Xyov tim ces mam phaub xwb mas. Tsob ntoo cas pas loj loj. Xaj zoo nkauj kawg nkaus, nws mas nyiam tas tas li, los pom qhov no mas siab qaug lais xwb. Maj mam zog. Cov hoob tas no zoo ib yam tib yam nkaus. Ok, bye bye lawm. Na, ces wb tab tom yuav pais tawm pem ua si nram ntug dej. Lawv lub npij loj loj nram no kiag xwb lawm. Nyob sab xis nyob tom no xwb. Hab pais saum hoob na. Hle khau qhov no, yus yog neeg paub cai yus hle khau ntej tso. Kuv tseem, ib pliag kuv mam coj peb pais ua si puag nram no na. Nram no dej hiav txwv xwb. Lawv lub npij, lawv lub Diamond Beach ces nyob puag nram no xwb. Cab ntawd puag nrad lawm. Ib pliag pais da dej mam thaij rau nej saib na.